Pamargin pilkada warsa 2018, pemilu legislatif wiadin pemilu presiden wakil presiden sampun nampek. Dinas Kependudukan Catatan Sipil Kota Denpasar ngelingang krama Denpasar sane sampun maduwe hak pilih digelis nglaksanayang perekaman KTP elektronik pinih sue ring bulan Desember warsa 2017. Kepala Dinas Kependudukan Catatan Sipil Kota Denpasar I Made Maja Winaya maosang, nganutin data Dinas Dukcapil Denpasar tanggal 15 November warsa 2017, sawatara wenten 72.000 krama Denpasar durung nglaksanayang perekaman KTP elektronik. Antuk punika, ring panguntat Desember puniki, krama Kota Denpasar patut nglaksanayang perekaman KTP elektronik santukan pinaka prasarat nganggen hak pilih. Itu adalah dapat dipergunakan untuk sebagai salah satu syarat menggunakan hak pilih. Bagaimana kalau belum? Kalau belum, sesuai dengan arahan dari KPU Pusat pada rapat koordinasi kemarin yang menyatakan bahwa bisa terancam hak pilihnya. Karena dengan KTP elektronik diharapkan di semua pemerintahan daerah, termasuk Kota Denpasar, tidak ada pemilih ganda nanti. Maja Winaya ngawewehin kantun akeh krama ring Kota Denpasar sane durung nglaksanayang perekaman e-KTP. Pamidabdab ring Dinas Dukcapil taler sampun kalaksanayang ngarepin agengnyane pangrauh krama sane jagi nglaksanayang perekaman e-KTP. Harapan kami supaya warga Denpasar betul-betul merasa nyaman melakukan perekaman. Nah, selama ini juga kami melakukan jemput bola di kampus-kampus, terutama mereka yang masuk di pagi hari. Sedangkan selanjutnya, kami juga akan melakukan perekaman dengan berkoordinasi dengan Dinas Pendidikan, akan melakukan perekaman di sekolah-sekolah. Ini tujuan tidak lain adalah mempercepat, mempermudah, dan juga harapannya kerjasama yang baik semua pihak akan menentukan keberhasilan kita menyiapkan apa yang dimaksud dengan syarat-syarat yang boleh dikatakan untuk menggunakan hak pilihnya. Anggannyane taler nglaksanayang sistem jemput bola ring 8 genah sane wenten ring petang kecamatan wiadin petang desa kelurahan. Alit Setiawan, Bali.